жаңа туған күніңізбен. Өмірде бар жақсылық тілейміз. Ауырмаңыз, меруерттің сүйікті анасы болып жүре беріңіз. Меруерттің подружкалары Бану және Зарина. Сәлеметсіз бе, құрметті Шынар апай, сіздің бүгінгі 45-ке толған туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймын. Яғни бұл бұның бәрін ұйымдастырып жүрген меруерт қызыңызға көптен көп рахмет айтыңыз. Сізге талмас қанат, таусылмас қайрат тілеймін. Әрқашанда күліп ойнап, қызыңыздың қызығын көріп жүре беріңіз. Бақытты болыңыз, зор денсаулық тілеймін. Ісіңіз ілгері болсын. Жадырасын және Ералы атына. Саламатсыз ба, Шынар апай, бүгінгі туған күніңіз құтты болсын. Сізге зор байлық, денсаулық, жұмысыңызға сәттілік тілеймін. Мен Мұратжан, меруерттің досы боламын. Шынар апай, бүгінгі туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймын. Өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Жұмысыңызға сәттілік, денсаулығыңыз мықты болсын. Меруерттің досы Нұржау. Здравствуйте, Шынар апай. Поздравляю вас с днем рождения. Желаем счастья, здоровья, успехов в вашей работе. Чтобы вам было поменьше трудностей. Живите долго и счастливо. Анашым, сырларым көп айта алмай жұмбақтаған, соны бүгін шертіп сізге сырақтарам. Жанымызда шалқып тасып, сіз жүрсеңіз, соныңызды бір ғажайып жұмақ маған. Білем ана, жүрегімде мұң барын, аман жүрсін деп тілейсің ұл қыздарың. Мұнаймашы, сен жаттанша қуанып, өзге бақыт, сен бақытты болғаның. Еркелеттің асыр салып мәпелеп, айталамын сізді аяула, ана деп. Бәрі-бәрі көз алдымда анашым, мектепке сүйіріп әкелгенім жетелеп. Жүрегімде жатыр ана жыр толғап, кейде бәрін айтқым келеді үн қозғап. Сізді қатты жақсы көремін анашым, сағынамын кетем шіркін тым ұзап. Аспандағы айда, жұлдызда күнім тең, білем ана жүректегі үніңген. Кешір егер өкпелетем мен сені, қартаймашы мәңгі жүрші күнім деп. Аяулана мәңгі биік шынарым, ақпараққа бар мұңымды шығардым. Алауланып жатқан мына жүректе өзіңе көп айтылмаған сырларым. Жасырып бізден сүрткен талай жастымың, анаңды сыйла өтіп кетпей жастығың. Гүлдендірген 18 мың ғаламды жұмақтың кілті аяғында астының. Анашым, туған күніңізбен! С днем рождения, девочка Шынар! Дорогая Шынар Абдулкаримовна, поздравляем вас с юбилеем. Желаем вам всего-всего самого наилучшего. С наступающим вас Новым годом. И пусть ваши детки дома, все будет замечательно в вашей жизни. С днем рождения вас еще раз! Шынар, туған күніңіз құтты болсын. Деніңіз сау болсын. Балдарыңыз тек қуанышқа келеді. Өмірде бар жақсылық тілейміз сізге.